Kan Navin Ramgoolam inn lir so diskour bidze, vandredi, ena enn seri bann orer ki nou'nn tande. Enn parmi se abolision toukour de pansion vieyes iniversel. Savedir sistem li ti pe propoze, se ki tou dimoun bizin al mandie pou gagn pansion vieyes. Olie sible bann ki ris, al tir kas laba, ek lerla gard pansion iniversel, savedir li enn drwa pou tou dimoun gagne. Li'nn prefer fer mem zafer ki gouvernman MSM ti fer avan, ti propoze, savedir pou aboli sistem kot pansion vieyes enn drwa. Zordi gramatin, telman finn ena enn leve de bouklie, mem dan gouvernman osi, ek parmi tou dimoun dan Repiblik, ki li finn zel sa mezir la dan bidze. Me anmemtan ki li finn anons sa, nou trouve dan so diskour, li finn osi montre enn konpletman mank bann mezir pou ki asir sekirite alimanter, nou sekirite pou noumem manze, li mank mezir pou ki asir sekirite lenerzi. Savedir pou ki ena souvrennte lenerzi, souvrennte kote alimanter pou pei la. Nou trouve ki dan bidze, Navin Ramgoolam ankor pe kont lor larzan lokasion pou lwe baz, pou lwe Diego Garcia pou ki Amerikin kontign zot baz militer laba. Servi Diego Garcia pou al bonbard lezot pei kouma li fek fer pou Liran. Ek sa, li konpletman inakseptab ki bidze koumans depann lor lamone disan. Me anmemtan ki nou ekout tousala e ki ena bann devlopman, nou latansion brake lor sa, ena enn lot bout bidze ki sa Navin Ramgoolam pa finn dir. Li'nn met li dan enn, li'nn apel sa enn anex akote bidze. Ek dan sa anex la, ena boukou bann sanzman ki ou pa pou panse lie avek bidze. Par exanp, dir ladan ki li pou amand Public Gathering Act. Ki li ete sa? Savedir tou rasanbleman piblik, kouma miting, kouma manifestasion ki ilegal, savedir lapolis inn obzekte ek ou'nn al delavan. Li pe mont so lamann sort 25 000 roupi vinn 100 000 roupi, ek so santans prizon sort 4 an vinn 5 an. Ek li dir ladan ki sa, se pou dekouraz dimoun fer rasanbleman ilegal. Me vedir, li kone ki dimoun pou mobilize kont sa kalite bidze la. Li kone. Li kone ki aster la, avek bann kalite mezir ki gouvernman pe pran, dimoun pou organize, nou pena swa, nou bizin organize, nou bizin mobilize deryer enn bon program pou ki omwin gagn enn souvrennte, gagn liberte, pou gagn egalite fas a sa sitiasion mondial ki pe afekte fason ki lavi pe deroule isi. Oblize fer sa. Alor, li bien drol ki Navin Ramgoolam, dan so diskour bidze, li dir, wi, inn restor demokrasi, inn restor liberte dexpresion, kan anfet seki li pe fer, se ogmant represion.